Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour communiquer de français de la quatrième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Donc aujourd'hui nous avons une leçon de l'orthographe intitulée ou bien ou dans la page 30. Donc ou bien ou. Donc ou et ou. Ce sont des homonymes. Donc les homonymes, ce sont des mots qui se prononcent de la même façon, mais ils s'écrivent d'une autre façon, d'une manière différente. Plus de ça, ils ont de sens différents. يعني عندهم كيتكتبوا بحال بحال ما كيتكتبوش بحال بحال ما عندهمش نفس السونس ولكن كيتنطقوا بحال بحال. Donc هادو هما les homonymes. Donc où habites-tu? En ville ou à la campagne? أين تسكن؟ هل في البادية أم المدينة؟ Comment vas-tu à l'école? À pied ou en bus? كيف تذهب إلى المدرسة؟ على قدميك أو في الحافلة. Donc par quel mot commence la première phrase? Donc باش كتبدا la première phrase. Donc la première phrase commence par où? Donc il commence par où? Y a-t-il un autre mot où se trouve-t-il? دونك واش كاين واحد لو مو وواحد اخر؟ ها هو كاين هنايا كاين هذا. دونك comment s'écrit-il? Donc comment s'écrit-il? دونك يعني هنا كيقول لك sans accent. يعني هنايا كينبهونا بان سني با لا ميم شوز. دونك هنا علاش كيطرحوا هاد لا كيسيون؟ باش التلميذ يعني يعيش الوضعيه، باش يعرف بان راه هذا ما عندوش لاكسون وهذا عنده لاكسون pour il ne confond pas les deux mots. Donc هنايا on passe à je manipule et je réfléchis. Je cite les lieux indiqués par où. Donc شكون هما les lieux qui sont indiqués par où. Donc كاينه la ville، الاماكن، ثم la campagne. L'école. Donc, je relève les mots que attache ou sans accent. يعني شكون هما les mots اللي كتربط بيناتهم. donc كاين عندنا la ville et la campagne، هادو ربطات بيناتهم او. وكاين عندنا à pied ou en bus. à pied ou en bus. دونك هادي ربطات بيناتهم او، هذا وهذا. دونك هنايا دابا غادي خصنا دابا لوبجيكتيف د هاد الحصه، الهدف هو انه الا تنطقات عليا او من طرف الاستاذ غادي نعرف واش كيقصد او افيك اكسون ولا او سونز اكسون. دونك كيفاش غادي نديفيرونسي انا؟ دونك لانديكاسيون lorsque او indique le lieu il s'écrit avec un accent. دونك هنا فاش نكونوا اذا كاين دي زانديكاسيون فاش كنكتبوا او. فاش كيكون عندنا مثلا اون كيستيون، فاش كيكون سؤال على لو ليو، ولا مثلا كيكون قبل منها اون بلاص، مثلا اون بلاص او يعني واحد المكان، وكتجي من بعدها او. اون فا فوار هاد لي زيكزامبل هادو. بالنسبه لاو سونز اكسون كتعني او بيان كتكون عندي دو شوز وكتكون بيناتهم لا ريغل او بيان لو كرايون، ليكول ولا لا موسكي، هادي او هادي. دونك هنايا جو كومبليت باغ او بيان او. دونك لاحظوا هنايا il y a une question. غالبا lorsqu'il se pose une question كتكون او avec accent. Où vas-tu passer tes vacances؟ يعني هنا سؤال على لو ليو، سؤال على المكان. هنا عندنا دو مو. دونك لاحظوا هنايا عندنا بلاج وعندنا مونتاني، وبيناتهم غادي تكون او سونز اكسون. Tu aimes des chocolats ولا دي بونبون؟ دونك لاحظتوا هنا جوج الحوايج، اذا هنا او سونز اكسون. J'écris deux phrases dans lesquelles j'emploie ou bien ou. دونك هنايا غنكتبوا جوج لي فراز غادي نستعملوا في وحده او افيك اكسون والاخرى سونز اكسون. دونك où vas-tu؟ où vas-tu؟
tout simplement. فين غادي. La deuxième phrase, tu bois du thé, tu bois du thé ou du café. Voilà. Tu bois du thé ou bien du café. Voilà, c'est la fin de la séance. Donc, la page عندنا فيها هذا الدرس فيه غير page واحدة. Et c'est la fin de l'orthographe concernant les homonymes ou bien du livre pour communiquer quatrième année primaire.